Ercan Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Siz yaklaşık olarak bir yıldan beri bizim horlama protezi kullanıyorsunuz. Buraya geldiğinizde çok ciddi kalp sıkıntılarınızın olduğuna bahsetmiştiniz. Evet. Yaklaşık bir yıldan beri protezi kullanıyoruz. Evet. Şimdi bu protez size nasıl bir değişimler yaptı? Öncesinde ne gibi sıkıntılarınız vardı ve protezi kullandıktan sonra nasıl düzeldiniz? Bunu anlatabilir misiniz? İşin aslı benim hikayem 2016'nın ortasında başladı. 2016 yılında başladı. 2016 yılında uykumu alamıyordum. Yani ne gibi şikayetlerim vardı? Gözümün önünde perdeler oluyordu, dikkat dağınıklığı oluyordu. Uykumu alamıyordum, yorgundum sürekli. Ve bunu insan fark edemiyor. Yani hasta olan kişi bu hikayeyi yaşıyor ama bunu bir doktorun bakıp da teşhis koymadığı zaman bunu yaşayan kişi sürekli yaşıyor sadece. Bir yıl geçiyor, yani 2 yıl geçiyor. Ama bunun neden kaynaklandığını sıkıntılar var ama ne olduğunu anlamıyorsunuz. Evet. Açıkçası böyle oluyor. Daha sonra kalp şikayetleri başladı bende. Bu kalp şikayetleri, yani kardiyoloji doktoruna defalarca gittim. Kardiyoloji doktoru bir şeyin yok, hani normalsin, bir şeyin yok dedi. Evet. Yani 2016 ile 2021 yılı arası, 2020 yılı arası sürekli böyleydi. Yani gittiğim 2 farklı doktor vardı. Kardiyoloji doktoru, kulak burun boğaz doktoru. Bu uyku probleminin önüne geçemedim. Evet. Uyku testine girdim. İşte hafif derecede horlamalar fazlaydı ve uyku apnesi de hafif vardı. Ondan sonra bir yıl önce bu diş protezini takmaya başladım. Yani, neler oldu mesela? Ne gibi sıkıntı, neler değişiklik oldu hayatında protezi kullanınca? İnanılmaz derecede çok ciddi kalp şikayetlerim vardı. Yani ne gibi? İşte dolgunluk oluyordu, kalbim sıkışıyordu, efor sarf edemiyordum. Yani çok yoğundu, fenalaşır gibi hissediyordum kendimi. Bunlar geçti mi? Bunlar bir yıl içerisinde çok ciddi bir aşağı ivme ile geçti. Evet. Yani bir yılda tamamen neredeyse kayboldu yani. Peki kilodan bahsetmiştin, kilo da verdiğini söylemiştin. Bir rahat en az 8 kilo verdim. Rahat en az 8 kilom var yani. Öncesinde veremiyordun herhalde değil mi? Yani çünkü genelde işte uyku apnesi olan kişilerin kilo alması daha kolay oluyor diğer kişilere göre. Çünkü vücut dinlenemediği için, sürekli yorgun olduğu için. Ama protezi kullanınca kişi kendisini daha enerjik hissetmesi başlamasıyla beraber daha rahat kilo verebiliyor. Yani açık söyleyeyim, spor dahi zor yapıyordum yani. Evet. Yani çünkü o yorgunluk, sürekli kendinizi yorgun hissettiğiniz için, yani sabah kalktığınız zaman insan kendisinin uykusunu almış bir şekilde kalkar ve güne enerjik başlar ya, o hiç olmuyordu. Evet. O gerçekten gün boyu sürekli yorgun hissediyorsunuz kendinizi. Bir de önemli bir iş yapıyorum mesela, işte uçakla alakalı bir işim var. Yani sürekli İngilizce manueller okuyorsunuz ve o konuyla alakalı bir aktif rol oynuyorsunuz, yani iş yapıyorsunuz. Yani inanılmaz dikkat dağınıklığı oluyordu yani. Konsantrasyon bozuk. Kesinlikle konsantrasyon bozukluğu, gözünüzün önünde perdeler. Yani şöyle söyleyeyim, akşam bir haberleri açıp izlerken o haberi anlayıp da beyniniz algılayamıyor. Evet. Gerçekten onu böyle rahat rahat bir film bile izleyemiyorsunuz. Çok net yani bu. Şöyle söyleyeyim, mesela ALES sınavına giriyorum, YDS'ye giriyorum. Puanlarım çok yüksek ama yani soruyu okurken algılama seviyem çok düşük. Evet. Yani eskisi, yani 5 sene öncesi olan Ercan, yani şu an seviye çok farklı. Yani geçen hafta bir ALES sınavına girdim, 50'de 48 doğruyla çıktım yani. Evet. Ama o ikisi, yani 5 sene öncesi çok kötü. Yani şu 5 sene, şu diş protezini takmadan öncesi çok kötü. Bir senede inanılmaz derecede bir fark oldu bu diş proteziyle. Yani bunu nasıl anlatabilmiyorum. Bunu uyku apnesini yaşayanlar, şimdi kendisine bir teşhis konmadan, uyku apnesi denmeden veya sende yüksek derecede horlama var denmeden kimse bunu anlamıyor. Evet. Öyle bunu anlamak kolay değil. Evet. Ve bu yola girdikten sonra, yani bu uyku horlamanın, uyku eksikliğinin etkisini yaşayan insan artık zamanla bu etki daha da artıyor. Bu etkiyi hisseder hale geldiği zaman, doktora gitmem gerekiyor dediği zaman işler biraz şey oluyor, biraz daha riskli bir hale geliyor olay. Yani artık vücut bu uyku noksanlığını hisseder konuma geldiği için artık bir doktora gitme eğilimi başlıyor insanda. Toparlanmak da hemen olmuyor. Anladım. Yani 1 ay, 2 aylık toparlanma olmuyor ama doğru adımlarla, yani gerçekten doğru adımlarla belli bir zaman sonra toparlanıyor insan. Onu fark ettim. Yani 5 senede gitmediğim doktor kalmadı. Yani net bir şekilde söyleyeyim, son bir senede toparlandım. O da şu diş proteziyle oldu. Çok güzel, o zaman haberlerine sevindik. O zaman bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.